Hello, this is Bravo, Tita, Bingo, Gusto. PU6, nakita na lang kampo. Dong nare kay basig mangawa na sila re. Sige, copy. Kontra po na kabisigaw. Yawad. Labi atong board ating amo eh. Patay ako ang gitaring iyang lugar aning upat mo. Ha? Kung na patay ito bantay gitaan eh. Patay gitar pong dunga. Labi. Labi niya amo eh. Wala mo. Parang ka nagkahoy. Lugaran eh. Oh my God. Ada nih bakal tanggulku. Anak itu, tidak aku juga mikir sila.
walay bala. Walay bala. Siya, sinabagay na. Pak, ganan. Ako na po. Pak, ganan. Ah, ganan. Pak, ganan. Pak, ganan. Ini, patay na ka. Ito nilang usan yung kauban akong patyan. Burug. Kan jangan dyan. Magrambol ta.
I shall return soon, part 2. Yo!